Oi agiharahi patan langanakan oi pajiba nama minta nyunanakan latuan kamalai badanakan bagan tuang lanakan tuang lain anako tanaleng dari Pak Ji Pendokopi Iqbal Serbangan jumpa dorong lagu di Papanjang menumpang Pak Ji gak sana pujo lagu nekot tapi tolong tek jermudi di Pak Ji banyak di sekoko Pak Ji nama minta lagu gini gaya Pak Ji Pendokopi pergaulan dan duduk di buku gini go yang sudah Papanjang sewadang gaya tarik apa aji wepo dokopi nanakan duangai oi babinta kala ikulah tuan lariso batang guli sayang nada kini nadakan yang tu badan takit aji paji larisa nana bakanda arahi matan lapati oi pondok pilai di bola ketulan oi ladin deman yang hatinan kan tuan ayonan lamu daden jara ila kodindin oi raima dari Dakai Doni di jalan Siriang malam kini go kate julah hari dianggap ko gak sana bule lalu anbanalah duda datan haji di jalan gugaya duda datan haji di belakangnya datan haji kan datang akan duang oi anak indah nadi silau jalan kan duang oi pangaji oi nyampang awa dia urang lakau ama oi usati mau pepu ulu yang hati oi bangadoni oi dari udatan haji sermongan bakakon jadi Papanjang kalagu neko ia santiang Pak Ji Pondok pergaulan memilih lagu patai blok ketelai up Samu kendak dari udatan haji jemaku itu lo mailok yo naik lah orang Solo ko agak sana buliah eka patai kan tujuh nak sana tidak kayak Doni up di Papanjang lagu niko dari Pak Ji Pendokopi pergaulan di Pak Ji ko di baru bagurau jadi tak tentu a lagu nan raja rupanya pilih Pak Ji leka tujuh di nama sama ya Sasudah biko patai biko kurang Solo kan dikujo dendang dan kayo doni di nyempatan 30 di leni paguruyong dari tengah tu nak senang belum timak ku kayo dari lagu dari biko ya baik belum dari udatan haji walaupun lalamun dak bagurau wana Pak Ji Pendokopi pergaulan lagu non racak kan lai tahu jo jalih jo nak dendang non racak di Pak Ji baru ya
Depa aji lainyo nampak onde daoi kayo doni jodang ku kali kayo udang oi kakami mangakui indah onde daoi kakian lain barulang juo maelo jo panduto bialalen nina abade jangan kali kayo angurawa waksa malam kulako papau la tuan noe biya ini di tangan orang Tuhan kisah jopa pada kalu pulang kanduang oye pacola oye Datan Haji betul lo campur bau di belakang Baku agak lamah pantai semalam kota Rasudi udah Tanaji agak lambu pantai malam kini kau. Baik dulu dari Cempo Bawu sesudah pantai buku tikam di Ison balik. Baida pa aji kalama dangku Pak Haji pergaulan mangaku lupo nanakan duang jo kamiko Nandi sangko tak abana udangku tak laloma to dibuwe nyo tuano Pak Haji Dua pasan pertama dari gay mantiat sermongan peguru simpang Jabuah mungkin di pantai makonyoga lamas ketik udah Tanaji di memandangi Pak Haji pondok kopi ganya tu di lalamon dak baserobok ya. Non kedua dari Pak Haji pondok kopi pergaulan bukannya di lupo jo pantai cuman lain puluh pesonanya dulu lain puluh pesonanya kini nampak di Pak Haji pondok kopi kan di Kojo tarik. Udah Tanaji tolong adangakan nonde daoi dangku kalima elo orintang de HP sajone ama oi sakit hati den oi de ganduang pauji uji dahaji oi nana de kami layo pulo karesono jana lutu inyo mama jeju udangku jaliak malamku Ya tikam di dasarnya dulu kandak dari Campu Bawa dari Nyik Surau betul belo yanti sekarang sesudeko ika pantai kan ko jual de campu bau alai datang anakan duang oi lai rami mandangan urau lakoinya oi larin dinoi taman nuang konce di pamatang anakan duang oi mantan ya lui masuk luka lanakan duang oi di mayo Datan Haji nambe paman nanakan duang laragu de neman cali anyuda jio lari samai
sakit sakit nanakan duang datang naji oi sayang anani dabaan analamu nanakan duang lari saul oi biarlah kami berendang pagi oi pergaulan kami tak lagu kolan akan duang oi pagi oi lata bili tak sudah makan datang haji oi mencari asa bisa banani kolan akan duang oi Tuhan